Vawisun Pathienin hun ṭha tak a mi pek a. Thuhai hril thei ding le thuhai pawl tlang thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien ropuina tharin chang sien la. Tulai ka lungrila lien tak el rorelna ti hi ka lungrila lien em em el a. Hrilna hun remchang inkhawmhai ei hung nei ta naw bawk le, hun remchang hmangin vawisun hin Pathienin hun ṭha mi pek hi lawm ka ti tak zet a. Chun vawisun ei thei ang tawkin Pathien thua inpawl tlangna ei tum ding a nih. Bible chang ei lak ding Rom zieka mi, Rom bung 14 chang 10 a inthokin ei tiem ṭan ding ni sien la. Pathien thutak tiemin ngaithla ei tih. Nisienlakhawm nangni ieng dinga i unau i soisel am a na? Annawleh nangin ieng dinga i unau i hmusit am a na? Pathien rorelna ṭhungpha hmaa ei rengin ei la ngir ding a ni si a. Lalpa chun mi tinreng ka hmaa kun an ta, lei tinreng khawm Pathien kuoma inpuong an tih, tiin ṭawng kan kham a nih, a ti a, ti ziek ang khan. Chuongchun ei rengin Pathien kuoma mani chanchin ei la hril seng ding a nih. Lalpan thutak tharin mal mi sawm pek raw se. Hi khawvel ei thlir a, tulai ringtu nun le ei hun hmang dan hai ei ngaituo chun, khawvel sie tieng a pan mek zing a, khawvel hun nunung ei tawng zing a, chu lai zinga chun ei hriet fuk ngai naw, mihriemin ei ngaituo fuk ngai naw thil um a um a nih. Chu chu rorelna ti hi ei ngaituo fuk ngai naw. Mihriemin hringnun ei hmang a, khawvela hin, hi khawvel ei cheng sunga hin thil tam tak thawin ei buoi a, ei invak dar vel a. Chuong lai zinga chun ei hriet fuk naw rorelna, ni khat chu rorelna hmaa ka la ngir ding a na, ni khat chu Pa hmaa ka la ngir ding a na ti khawm ngaituo fuk loa hringnun hmang tam tak ei um. Chuonghai chu vawisun hin ei hriet dinga poimaw ka ti em em chu, ni khat chu rorelna hmaa ei la ngir ding a nih. Iengtin am a ti a, ei Pathien thu tiemin. Chuongchun ei rengin Pathien kuoma mani chanchin ei la hril seng ding a nih a ti a. Ei rengin khawvela um po po hai hi, a chin a lien, a hmel ṭha hmel sie, a thiem a var hai, thlir bik um loin Lalpa hmaa hin ei la kun ding a nih a. A hmaa chun ei la bawk, ei la ṭhingṭhi ding a nih. Chun, a chang chun ei theinghil hlak a, ei hriet fuk ngai naw. Chuongchun hringnun ei hmang hai khawm fimkhur hlei thei loa ei umna tam tak a um a nih. A poi em em el. Hi thil hi hre zingin damlai hmang inla ei nuom tak zet a leiin. Chun vawisun hin ei thei ang tawkin ei hang hril tum ding a nih a. Hi rorelna Lalpa hmaa ei inlang hun ding hi chu pumpel thei naw ni hai, mi hausa, mi thiem, mi var, mi chi tinreng, hnam tin hai, Lalpa hmaa chun hung kun an ta, Lalpa hmaa chun la kun an tih. Chuleiin chun mi thiem mi var inti hai khawm thiem var um ta naw ni, chu huna chun. Chuleiin chun ei thiem ei varna, mani thiemna varna suongtu chu suktlawmin um a ta, hrietna neia inngaihai dam, annawleh mi chapohai, mihai sie zawng ringawt ngaituo a, mihai ṭhatna hmu thei der lo ringtu nun, ringtu hi ei tam ta em em el. Khuo le veng inhrilsietna bang naw a, pansak pantlang indem a bang chuong nawh. A bikin nuhmeihai le mi chu, pasalhai le din, mi dem, mi hrilsie ei ching em em a. Hi hi Lalpan iengtin am aw mi ngai ding? Rorelna hmaa ei ngir pha chun iengtin am aw ei chanchin ding? Ei thu, ei thu naw ni ta naw ni, ei leina per suok el ding a nih. Chuleiin chun ei unau ei soiselhai dam, ei temhai, ei hrilsiethai po po hi chu na chun inlang tang a ta. An ṭhat nawna ringawt zawnga an chanchin hril hril el ringtu inti lai tam em em. Piengthar inti seng seng lai khom chu huna chun, chu rorelna nia chun inlang tang ei ta. Ei ringtu nun hmang dan hi ngaituo um tak a nih. Buk inhawng um ei ta, chu huna chun ei thil ṭha thaw le ei thil suol thawhai buk a um chun, ei thil suol thawhai a buk rik vei a ni chun, fimthaw, tulai hin mi ṭhen tam takin fimthawna an hmang mek a. A mi lak ding a nawm, a mi siem a, an ti a. Chuong el chu ni naw, ei hril dan el hi ni naw ni, ei ring zawn el hi chu ni naw ni. Pathien rorelna hung tlung ding hi chu. Mi tin chunga hmel ṭha hmel sie, lekha thiem, lekha thiem naw, ieng anga pawisa ho, sum ho, tangka sum ho ni sien la khom, ieng anga mi thiem fel ho ni sien la khom, chu rorelna chun a hring naw a ni chun, buk a um pha pha chun, meia pei lut la ni tho a tih. Chuleiin chun chatuon hringna ei chang dan hai dam, a naw leh Lalpan a mi tlanna hai khom hi ei ngaituo poimaw tak zet a nih. Ieng ang chin am mi tlan a, ieng ang dinga mi tlan am a na ti hai dam. Ieng thaw dingin am hnuoia mi tlan a? Mihriem chu mi pangngai ni dingin Lalpan a mi siem tlat. Amiruokchu pangngai loa mi siemtu, suol thilthawtheina tam tak, zu hai, drugs hai dam, a naw leh khel hril nuomna hai dam, inruk nuomna hai dam, thil tam tak a um a nih. Pangngai taka um dinga Lalpan a mi din hai hi suolin nasa takin a mi bei zing bawk a. Mi that tumin, mi sukhlum tumin, eini a naute um chu, eini a thlarau thienghlim um chu sukhlum tumin, sukthat tumin suolin ṭhang a lak mek zing a nih. Chu lai chun vawisun nia eini a um khom humhim thei loa ei hei um el chu ngaituo um tak, ringtu inti si a. Mani nuom zawng zawng thawa, mani dit zawng, du zawng, ngai nuom zawng hai, hmu nuom zawng hai dam, hringnun chi hai po po el danglam chuong loa hringnun hmangtuhai mani khawsung local chauha hring, khaw danga fe a hring ta lo mihai ta dinga fak tlak hring ta lo, chuonghai chu rorelna hma chun an tling thei ding, ei tling thei ding ti hi ei ngaituo poimaw a nih. Lalpan iengtin am a ti a? Lalpa chun mi tinreng ka hmaa kun an ta, lei tinreng khom Pathien kuoma inpuong an tih, a ti a nih. Lei tinreng, ei nuom le ei nuom naw ni ta naw ni, chu huna chun ei bu a ṭhang ta naw ding a nih. Ieng angin hril nuom naw la khom i suolna chu i lei khan per tho tho ding a nih. An puong tho tho ding a nih. Kei chu ka hril thiem naw a, kei chu ka ṭawng thiem naw a, ti um ta naw ni a. Chu rorelna nia chun buk i nei lo um ding a nih ti hi ei theinghil naw a poimaw tak zet a nih. Ei unau lawm zawng khawm hril nuom lo a. A hril sit zawng le soisel zawng a na, hringnun ei hmang el hin, ieng ang ringtu am ei ni a ti hi ei insui a poimaw a nih. Ringtu inti seng seng lai khawm, piengthar inti seng seng lai khawm, Kristan unau soisel ding le, unau hai hril se ding le, kohran pansak pantlang hai hril se dingin a mi siem naw ti hi ei hriet nuom a poimaw a nih. Chuleiin chun a mi tlanna ang takin hringnun hmang inla, a mi tlanna ang takin, a mi siem dan ang takin, chanchin ṭha hrila, rawngbawla, mi hai ta dinga malsawmna, mi hai ta dinga fak tlak, mi hai ta dinga ra tam takin suo dinga min din pa hi a lung a na awm de aw. Tulai khawvel a lien lem inchuna, insang inchuna, thaw thei inchuna ram. Amiruokchu maw, chu huna chun, ti ngai ti. Chu rorelna huna chun, chu rorelna hma chun ei ngir pha chun, ei reng ei ngir pha chun, khawvela mi ṭha tak tak el, mi thil thaw thei tak tak el hai dam, annawleh hrietna insang tak tak nei hai, inhawi chena, vawisun nia hun la hmang mek hai dam ka ngaituo hlak a. Chu rorelna huna chun, tling lo le tlak lo inti, fel lo inti hai, Lalpan ei tlingna, ama zara ei tlingna min hmutir tang a ta. Leiin chun ringtu vawisun nia ei nun hmang dan hi en fin, hei sui kir inla nuom tak zet a nih. Ni tina ei hun hmang dan sui kir hlak inla nuom a nih. Chuong a ni naw chun ei hun hmang dan ei sui kir naw a ni chun, ieng am a ṭha, ieng am a ṭha naw ti khawm uksak lek loa hringnun ei hmang a ni chun, nakie huna insirin ṭangkaina nei ta naw nia, ṭap le insirin ṭangkaina nei ta naw nih. Ieng angin inper ve inla khawm ṭangkai ta naw ni chu huna chun. Vawisun ni hun ṭha ei nei lai hin, hun ṭha ei la hmu lai hin, ngaituo ṭha ngai tiu. In en che ngai tiu. Tuna ei sim naw a ni chun maw, nakie sim naw ding um ta naw nih. Pastor Zainghak a hla sak ṭha ka ti em em chu, rorelna ni chu a tlung a ta. Chu huna chun hnuoia ṭap hai, hnuoia lawm hai ṭap an ta, hnuoia ṭap hai lawm tang an ti a. Ṭha ka ti em em a. Hnuoia inring ngawi ngawia inngai hai, mi fak ang khawm fak pha loa, mi dawn ang khawm dawn pha lo, mi nei ang khawm nei pha loa hringnun hmang hai, nei ang tawk tawka lungawi hai hi, chu huna chun Lalpa ta dinga hringnun hmangtu hai, rorelna nia chun hriet suok hmu suokin um tang an ta. Tling lo le tlak lo inti hai, Lalpa ta dinga ni tina hringnun hmangtu hai, Lalpa ta dinga thei tawpa ṭhang la hai, chu huna chun hmu suok an hung ni ding, ei hung ni ding an ta. Chuleiin chun, chu hun chu nghak fan fanin, thlir fan fanin, ei hringnun mi sukbuoi tum le mi soisel, mi sukbuoi tuma suolin ṭhang a lak mek lai hin, fimkhur takin hringnun ei hmang nuom a um. Chuong a ni naw chun maw, suolin a nasa si a, ei nuom zawng le ei chak zawng hai hmangin, ei dit zawng le ei du zawng tak hmangin a mi thlem hlak si. Tukhawm suolin a nuom naw zawnga a ṭhuoi ngai naw ti hi hriet nuom a um a nih. A nuom zawng le a thaw nuom zawng hai, A chau zawng takhai hmang chu suolin ni tinin a thlem hlak a nih ringtu chu. Chuleiin chun, aw ringtu, tuin am a ṭhuoi hlak che a, aw ringtu, tuin am i hma ṭhuoi a, i nuna tuin am lalna chang a, i nuna tu am lal tak a ti hi vawisunin ngaituo thar inla nuom um tak zet a nih. Ei hringnuna, ei nuna inlal tak khawm hre lei thei lo a, hringnun hmang el hai dam chu aw. A naw leh nuom nuom a, ṭawng a, fimthaw a. Lalpan in ta dingin hmun ka siem a ni nawm. Hung kir ka ta la naw ka ti cheu a ti nawm ti ringawt el hi chu. Chatuon thina, meidil, chatuon hringnahai chu. Eini ring dan le eini ṭha ti zawng el chun naw ti hi hriet nuom um a. Mihriemin ei sui phak bak hi a ni ding a nih ti hi hriet nuom a um. Mihriemin ei sui phak china chun, e Lalpan meidil a siem a ni nawm. A naw leh, misuolhai hremna ding meidil a um a ni nawm. Rorelna chun a tlung a tih. Amiruokchu maw, ei hril ang rawk hi chu ni naw ni chatuon chu. Ei ring bak, mihriemin a ring bak a la ni ding a nih ti hi ei hriet nuom a um. Leiin chun mi tinreng ka hmaa kun an ta, lei tinreng khawm mal an puong an tih ti hi ringtuhai ei theinghil naw nuom a nih. Iengtik hun amani chu ni khat chu ei la thi ding a nih a. Ni khat chu ei la bohmang ding a nih. Amiruokchu hi taksa thi hi van kaina, chatuon hringna lampui a ni si a. Ei taksa pila kir dinga, pila kir nawk dinga siem hi pila kir naw, vui liemin um ding a nih. Tulai natna ei hriet a, khawvel pumpui sukbuoitu hril tam ngai loin ei hriet seng a. Hi natna thihai khawm chatuon hringna changa Lalpa ta dinga hringnun hmang tahai po po chu ta chatuon hringna changin an tho nawk ding a nih ti hriet a. Chuonghai khawm chu a thi tahai po po le dama la umhai rorelna hma chun inhmai um ṭhak loin a chin an lien. An hnuoi le an sang, mi pasie le mi hausahai khawm thlir bik um loin chu rorelna chun ei la ngir ding a nih. Chu huna chun ringtu inti tak el hai, mani fel intihai, ṭha intihai dam, thiem intihai, var intihai, nei intihai chu, chu rorelna chu pumpel naw tawp ei tih. Ei rengin chu huna chun ei la lang ding a nih a. Leiin chun ei hringnun hmang danhai dam, ei nun hmang dan iengkim el hei fimkhur a poimaw tak zet a nih. Chatuon hringna chang dinga aia Lalpa Isu Krista ei thi aia thi pa ta ding hin ieng ang chein am hringnun ei hmang a, ieng ang chein am ei inpek a. Eini ruok chu maw sun lam ei hawm taluo. Ei sun lam a tam em em a Lalrama hin. Ei thaw ding ang khawm thaw thei lo. Buoina, buoina, buoina vawnga sun lam. Buoi vawnga sun lam el. Amiruokchu ei sun lamhai po po hi Lalpa ngaia tling zo tak chet ding ti hi ngaituo poimaw. Nakie huna hin sun lam ei siemhai khawm hi ei insirna belsatu ni pal a tih ti hi la um tak zet a nih. Hun ṭha ei nei lai, vawisun ni chena hun ṭha, dama mi siemtu, hringna mi petu, chang thei le inthok theia mi siemtu hi inpak loin, chawimawi loin tawpna hmun tlung a tih ti hi inlau um tak zet a nih. Chuleiin chun, chuong chu ni lo dingin, rorel rama chun thiem changa in theina dingin vawisun nia a thu ngaithlatuhai po poin Lalpa ama thiem ei chang theina dingin ei hringnun fimkhur takin hmang inla, ei hei nuom tak zet a. Suol Setan mi beinahai po po Lal hmaa ei langpui ding, huoisen tak le tuorsel takin pasalṭha Lalpan a mi din ang tak ela ngir suok thei dingin vawisun nia a thu ei suklanghai ei renga chun tharin mal mi sawm pek raw se.